Etani injeta Kapri Awards mitu brili ni pila puchi ji 17 chini Idu Mishmi program igana ho ene he tando aho chi aho ji aho lake ji hari epralo. IMA, Indian Medical Association me 24 hours ba India atiko tapu mema strike anaya akhaga yawe. Echa he Kolkata RG Kar Medical College machi doctor weya rape eya ba chipu kha OPD aidone OT he ban akha weda laga. Ayama ho Arunachal Pradesh Indian Medical Association bu ashumbe yuweda lakhega. Etani he baha Prime Minister jigamba aidone Bharat Ratna graiga Atal Bihari Vajpayee chi aya ini kha. Ayama ho President Srimati Droupadi Murmu, Vice President Shri Jagdeep Dhankhar, Prime Minister Shri Narendra Modi, aidone Defence Minister Shri Rajnath Singh, Deputy Chairman Rajya Sabha Harivansh, aidone Lok Sabha Speaker Shri Om Birla me brocha asipi akhaha bakha. Union Agriculture and Farmer Welfare Minister Shivraj Singh Chouhan me National Pest Surveillance System, NPSS laiga ge New Delhi mane ayo pwe ha bakha. Echa mane haya kaptombo mesewe chipu asaje chiweda laga. Aidone government chi beneficiary gaya alombro bu tando chicha bakha. Ayama ho mao khini high yielding, climate resilient aidone biofortified haya ha da laga. 78 Independence Day enaga maho Arunachal Pradesh Chief Minister me Lakhpati Didi alombro weya facilitate ha bakha. Aya ho 42.5 lakh he manga community managed training center geba ne da laga. 24 lakh he anga meji nane kha, 30 lakh he ayabra meji nane kha. 78 Independence Day enaga maho baha British alombro hungaiga Abor Congress Committee Dipa, echao Dipa Congress Committee lagai da laga. Dipa ma baha inu 1945 maho janda tiga chida lakega. Aya mitaro ba alombro chi amu mane memorial site he Union Minister Shri Kiren Rijiju me ayo pwe ha bakha. Arunachal Pradesh ma chi kani police weya President Police Medal ha bakha. Aya he Deputy Superintendent of Police Muke Bui aidone Moti Chand Prasad kha. Aya mahoa Chief Minister Shri Pema Khandu me tando engu khobla lane ekobe noro ahia kha. Assam Guwahati ma ULFA alombro me tota tota atiko ma bomb aboya weda ne bomb akhaga chikha. Ali me bomb me pomia bane police DGP GP Singh me laga bomb anji shute ne athusu we gebane anji we forensic ma hagiya da lakega. Aya maho Assam Chief Minister Shri Himanta Biswa Sarma me echa chipu dukum ne chicha ho prao au dabuda laga kha. Eta ninja tanji kra ho ai ma on dawai.